Hansepi, বিশিষ্ট লোকনৃত্যশিল্পী। অসমীয়া সাংস্কৃতিক ক্ষেত্ৰখনত তেখেতে আগবঢ়োৱা অৱদান কথাৰে শেষ কৰিব নোৱাৰি। আমাৰ মাজত আহি উপস্থিত হৈছেহি বিশিষ্ট লোকনৃত্য শিল্পী শশীকলা হাংচেপি বাইদেউ। মই শ্ৰদ্ধাৰে আমন্ত্ৰণ জনাইছো মঞ্চলৈ আৰু নৱপ্ৰভাতৰ পৰিয়ালবৰ্গক অনুৰোধ জনাইছো তেখেতক আদৰি আনিবলৈ। মই সন্মানীয় ৰাজীৱ থাপা ডাঙৰীয়াৰ লগতে সন্মানীয় জাহ্নু বৰুৱা ডাঙৰীয়া, নৱপ্ৰভাতৰ সন্মানীয় সভাপতি প্ৰবীণ বৈশ্য ডাঙৰীয়া আৰু জয়ন্ত দাস ডাঙৰীয়াক অনুৰোধ জনাইছো তেখেতৰ বঁটাটি প্ৰদান কৰিবলৈ। এয়া শশীকলা হাংচেপি, বিশিষ্ট লোকনৃত্য শিল্পী, সাংস্কৃতিক জগতখনৰ তেখেতৰ অৱদান হয়তো কৈ শেষ কৰিব নোৱাৰি। আজি তেখেতক আমাৰ মাজত পাই, আমাৰ মঞ্চত পাই, নৱপ্ৰভাত উৎসৱ 2024ৰ প্ৰত্যেকগৰাকী কৰ্মকৰ্তাই আশীৰ্বাদ স্বৰূপ ভাবিছে আৰু তেখেত আমাৰ মাজত উপস্থিত হৈছে, এয়াই এক ডাঙৰ কথা। আৰু তেখেতে এই বঁটাটি গ্ৰহণ কৰিছে। শশীকলা হাংচেপি বাইদেউলৈ আমি আমাৰ তৰফৰ পৰা জনাইছো আন্তৰিক কৃতজ্ঞতা আৰু ধন্যবাদ। তেখেত সদায় এনেদৰে সাংস্কৃতিক ক্ষেত্ৰখনত জড়িত হৈ থাকক। সাংস্কৃতিক ক্ষেত্ৰখনলৈ তেখেতৰ যি অৱদান, সেয়া সদায় আমাৰ মাজত অৱধাৰিতভাৱে বৈ থাকক, তাৰে কামনা কৰিছো। আৰু শশীকলা হাংচেপি বাইদেউ, মই চমুকৈ হ'লেও দুআষাৰ মনৰ ভাৱ ব্যক্ত কৰিবলৈ অনুৰোধ জনাইছো। তেখেতৰ যি অৱদান, সেয়া সদায় আমাৰ মাজত অৱধাৰিতভাৱে বৈ থাকক, তাৰে কামনা কৰিছো। আৰু শশীকলা হাংচেপি বাইদেউ, মই চমুকৈ হ'লেও দুআষাৰ মনৰ ভাৱ ব্যক্ত কৰিবলৈ অনুৰোধ জনাইছো। নমস্কাৰ। আৰু মই প্ৰথমতে নৱপ্ৰভাতৰ আজি এই নৱপ্ৰভাতৰ দ্বাৰা আয়োজন কৰা বঁটা প্ৰদানৰ অনুষ্ঠানটিত উপস্থিত আমাৰ জাহ্নু বৰুৱা ছাৰ, বাহাৰুল ইছলাম ছাৰ, এনেদৰে ডাঙৰ ডাঙৰ শিল্পী ব্যক্তিত্ব উপস্থিত আছে। আৰু লগতে আজি এই অনুষ্ঠানত উপস্থিত থকা সকলো ৰাইজকে মই প্ৰাৰ্থনা জনাইছোঁ। মই আচলতে নিজে আচৰিত হৈছোঁ। মই ভবাই নাছিলোঁ যে মোক এনেধৰণৰ বঁটা বা এনেধৰণৰ সন্মান দিব বুলি। তথাপিও মই ভাবিছোঁ যে মই কিবা এটা কৰিছোঁ বা কিবা এটা মই নিজৰ দেশৰ কাৰণে বা নিজৰ মানুহৰ কাৰণে কিবা এটা কৰিছোঁ নেকি, সেইটো এটা চিন্তা কৰি মই নিজকে এটা ভাল লাগিছে। আৰু মোক তেনেকৈ অহা কথা কোৱা মই এনেই অভ্যাস নাই, তথাপিও মই যেতিয়া গায়িকা হিচাপে মোক যেতিয়া সন্মান কৰিছে, গতিকে মই আমাৰ ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকাৰ এটি চমুকৈ এলাইনমান গীত গাই আপোনালোকক শুনাম। মই ভূপেনৰ লগতে মানুহে মানুহৰ বাবে তেওঁৰ যি গীতটো আছিলে, তেওঁ অসমীয়াত গাইছিলে, মই কাৰ্বিত গাইছিলোঁ, একেলগে গাইছিলোঁ। সেই গীতটোকে মই আপোনালোকক কাৰ্বি অনুবাদ মই এলাইন হ'লেও গাই দিছোঁ। মানুহে মানুহৰ বাবে যদিহে অকণো ভাবে, অকণি সহানুভূতি ভাবিব কোনে নোপোৱা অসমীয়া। মণি মণি কাফনে। শেষত মই নৱপ্ৰভাত আৰু লগতে মোক প্ৰবীণ বৈশ্যক ধন্যবাদ দি মোৰ মাতখিনি সামৰণি মাৰিছোঁ। ধন্যবাদ বাইদেউ। শশীকলা হাছাতি বাইদেউলৈ আমি পুনৰবাৰ নৱপ্ৰভাতৰ পৰিয়ালৰ তৰফৰ পৰা আন্তৰিক কৃতজ্ঞতা আৰু ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, লগতে তেখেতৰ সুস্বাস্থ্য কামনা কৰিছোঁ। এইবাৰ আমি Ani. এখানে দাঁড়াই না রে। আজি মাঝে চলো। Festival holo. Lake? La. Oh, nangli kolo bang ne? Neli labang le. Oh, nangli lalo di? Oh. 76. Oh, kolo nangli ri paklang tha? La. Lalo di? Labang. Ke la choi kelok ke malo? Lake hala Chief Minister he. Oh. Hiteswar Oh, Hiteswar Saikia Chief Minister bang holo di? Oh. Oh, lake pai. Ikroi lo ma, do-et lang. Oh, kadokave ta he di. Wow. La ikroi lo. Roi lo ke? Ram Singnar lo, Tepo Madhok, Terang lo, Lawrence Ron, Ikpari, Pari Rongpi. Wow. Anke hala Soi Soi Terang lo. Oh, pai ya. MLA kedobom ahut he di. Oh, ke mama lo. Joysing Taro lo, hapu la Joysing Taro, Longki Phangcho. Oh. Do-et lo ladak si he. Kadokave ta. Oh. Te lake, lake, lake. Lata kalang lo, welcome kuri holo lake neli lo. Nangli si puhu arvar lo di. Kalang lo. Hiteswar Saikia aphan. Hala so ke Chief Minister. Mir Aleng si pai. Mir Aleng, oh, puhu avelang asot ke. Oh, te lake kopi pil nane? Lake kene he di, oh, hu Delhi pensi kevang. Oh. La Modi program. Oh, acha, acha. La hem alongsi he di. Karcho, oh, na karcho. Kevang ahut. Oh. Lake la, lame lame atum nangkarcho holo. La lame lame pen nangkarcho holo di. Oh, anke? Pen labang ke, kene 15 August ahut he. Oh. Nephan nangkarcho holo. Oh. Hala ke Uttar Guwahati ne Borgit kelun dam holo. Oh, la Borgit. Hala award nangpi award kepilo di. Wow. Oh, churu lo. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen puthot nelitum dak kedo abang ke Membor Kro di, Karlitang Membor Kro, alangli ilitum pirthe pen avelo sitame alangli achor kachinghon nei, ning kachethenei ilitum angjir lo. Alangliphan ke kachinine abang avelo, isi ove 90s ove, 80s ove, 70s ove atum an ke alangliphan ke chini laplo, non ove kimi atum ta penang an ke chini abang doji. Karbi so-arlo angbong pen bang akhei akelundun lokogit punon, lapen cultural along kacherap, alangli ta inut lo, kaprek kaprek akhei along sitame, alangli ke chengpi, chengburuk, lahai hu sitame kirimdun cheng abangpi lo, alanglitum si dak Diphu, Beleng, Hoton punon, alanglitum si lapuson ta bepar beha sitame klempon me lapen angtan pen kevang abangphu abangpi atum aphan, non ason Bollywood star atum kevang, ba areng alok atum kevang ahut, alanglitum si halaso akai ahut kiru kethaidunlo, mate Jambili Athon ta kesoi keret pen pajirdunlo, Karbi asymbol alangli si pajirdunlo di, lapen Halaso ahut ke pu parlamli KYF ahut, halaso ahut ke Karbi Club pensi patirpi pon. Lasi halaso ahut ke chengburuk pini ta longthai ave, chengpi ta longthai ave, pen ason ason di, bathali punon thai punon longthai ave. Alangli abangke aphrang pen sitame lahai kirimdun, Karbi amumang, Karbi ajutang jubat lahai kirimdun chepadukpik alangli ke. Lasi alangli krohem pensi, dak pensi longpon thailo aphrang ke, pu parlamli pindeng sumpot punon, non alangli chepindeng ta jo ason ason di. Lahai alek ke neli sitame theklongle pinlang. Sitame ani Sasikala Hansepi pulote alangliphan kachethang abangke inut lunsepi. Pen alanglitumsi Karbi so-arlo angbong ke alanglitumsi lun lam along ke pachethang cheng abangpi atumlo. Laso aphi ke Pokhila Lekthepi ani atum ta dolo, alanglitumsi kejaponlo. Lapen ke alangli nong-e sitame penang an anong-e longdunlo. Lammet Amei pen sitame alangliphan archuponlo, KYF pen sitame alangliphan archuponlo. Lapen ladak kaprek kaprek organization di, jatiyo, kaprek kaprek field along pen sitame, Sahitya Sabha pen sitame alangliphan award piponlo. Lapen alangli ke 15 August, 26 January. Oh, laphan alangliphan ke kaita isi program along pulote alangliphan ke kaita isi invitation aluthui alangliphan ke nangpaleveklo. Lasi Karbipi pen ke alangli ta inut ilitum Karbi akhei aphan nongme kevanver abangpi lo, lapen alangli ke isi diamond lo ilitum Karbi akhei pen ke. Lasi alangli along aphan, alangli along kevang te nelitum kaita ning chingsam do. Lapen pini alangli along puthot nelitum kevang athepi abangke lalo. Alangli akai lamu sitame nelitum Karbi Anglong Live along sitame chingki chethan sitame nelitum padoponlo aphrang sitame. Pen pini kevang athepi abangke alangliphan non hejong patumi Guwahati rongsopi along alangliphan lapen alangli aserjang di. Alangli aserjang aphan sitame nongme pajirpon do. Labangso nongme pajirpon abangke ilitum akhei aphan isi nongme kevanlo, Karbi Anglong arat aphan nongme kevanglo. Tangte labangso nong-e aputhak le alangliphan lamthe isi. Aphrangsi neli Karbi Anglong Live aphan, abuting aphan neli choro parlo lapen alangli Bikrom Teron, alangli chepadukpik. Neli kaita chorover, alangliphan akardom pajir-iklo. Neli atumi 29 kene December lo de. December. Guwahati rongsopi along, Honkordev Kolakhetro along, neliphan Hilpi Bota. Mane la non ilitum la kene le pilo pupo lun barim aphuthak ba lunsepi pu. Laso ahin aman Okhom Hilpi Bota pu la nangkepajir. Neli ning ke ning rongpiklo. Athema neli ke ning matha ke lasonlo heja. Ansose klem un, lun un pu asonte sitame non ke ne arta ta dotanglo. Ke ke-un ke-un-e alam ta dolo. Bonsitame rat atum neliphan la-an kachinghonlo. Neli manghu memelo. Neli mang ta chemathathe je. Neliphan je Okhom ahin pen neliphan je Hilpi Bota nangpajirji pu abangke neli ta mathathepin. Sitame alanglitum ahin pen neliphan nemen nangvaiponlo, nangpilo. Alanglitum aphan ta kurvangthu pilo. Lalo jo. Ning karong ke Nobo Prabhat pu isi NGO do, alanglitum mane All Assam pensi laso Nobo Prabhat pu pa NGO atum pasolai do. O laso Nobo Prabhat atumsi neliphan ke laso anong-e kedam pajir-iklo. Oh, nangli isi alam lo, non nangli la-an arta dodet aphi sitame, la-an di Guwahati rongsopi along sonson ke la-an platform along. Athema hadak ke intellectual, thekmuchot rimuchot atum, kaprek kaprek akhei atum abang 20 years, 30 years chepadukdet aphisi alanglitum aphan ta recognize, laso platform along sitame nong-e pajir. Pulote nangli ta inut Karbipi pen ke nangli inutvet. Di, 2024 labangso Hilpi Bota along abangke non abang ke pajutsi lo mati, ningkan ke banda ke kabidai lo. Pulote kosonlo laso experience di nangli inut Karbipi di, how it feels? Neli ning kerong dam athe ke ma ke nong-e longlo baru. Nong-e kelong abang ke lake rat ahom puti pina. Neliphan nangpatheji, nangkepabiji, nangpasunji, nangparluji puta. Lake rat atum ajakong pina. Bonsitame neli isi ining kerong damnei abangke neli je la-an an akethe artist atum along non nanglitum pachini-iklo. All Assam angbong kali, latum ke mane All India pusitame pumelo. Jahnu Barua son son, film producer, director, film writers, lapen ke Baharul Islam ason international actor, ba hala Dipen Barua son son, a singer, a hilpi, anpen ke Mridula Baideo son son, la-an akethe actress. Alanglitum, ha nelitum ke ha bihek hek pensi alanglitum aphan ketheklong, alanglitum akam, alun, a cinema, lason ke lahai kelang pensi nelitum ke kethelo. Bonsita non iphongphong lason ong-e nangkepajir ining kangsim kangsam ne abangke lalo je alanglitum along neli ta karjap dunlong. Ilitum Karbi Anglong pen inut Karbipi pen. Karbipi pen. Je karjap dunlong, alanglitum along karjap dunlong. Ho. Labangke imang pumemelo. Seta je lason an ledunji pu abang neli mathathe. Athema nelitum ke alanglitum le mathalote thangta kali. Nahok ta ledunde lang puthe pude lapu le pude lote. Alanglitum koson ma choklem chodam asong ilitum ke pudunde pin lang. Bonsita laso man peng nangkepi alanglitum along nangparjap dunsi. Alanglitum asonthot a platform along neliphan nangparjap apot. Lahelo alanglitum aphan neli ekdom suri suri kardom pajir-iklo. Lalo ining kerong dam ake. Lalo. Hoklo. Ilitum consistently ilitum chepaduk di tomon arve langlipin, mekjang mekjang longle mathathepin, tangka do ave mathathepin. Jongsi ilitum khei aphan punon, mate society aphan punon, ilitum jongsi chepadukver pulote, ajak dinglen aphi komane komane ke nanglangdun pen nangliphan labangso aputhak, nangli ke chepaduk chepalak aputhak recognize vekji. Ilitum, for example, ilitum langdam lonang, ilitum akhei pen ke Padma Shri banghini long alo. Pulote ilitum Sir Rongbong Terang, alangli sitame, alangli kachepaduk ke lake lamso kali. Ko-an aningkan lone alangli chepaduk det aphisi alangli sitame Padma Shri kedengdun. Di, pen Okhom Sahitya Sabha along sitame alangli maiphu mandun. Pulote ilitum Karbi akhei, bang halaso akhei atum ke nangkelang selet aphrang ke kahaiji mikir pu alam pen chenglok, ilitum aphan ko-an lone kethekthe kilu kelom inglong aso puji di. Sitame halaso ahormu ilitum mathathepin pen ilitum ta bang ateng, bang ateng klem unji, chepaduk chepalak pen ilitum ta kethek keri amonit do ilitum akhei along ta pu laso ahormu abang ke akehai Rongbong sir sitame alangli chepaduk pen pini Assam along sonson ke Okhom Sahitya Sabha amaiphu sitame nangmanlo lapen Padma Shri anong-e sitame alangli nangdengdunlo. Lason nangthaksi ili lun alangdam langnang ilitum Sir Dhaneswar Ingti di. Oh, ilitum gorobor kotha di, ilitum we are very proud. Ilitum Karbi akhei lapu-an angdeng ta ledunlo alangli sitame Padma Shri anong-e sitame alangli ningjever te neli council along kaita tokbor, kolom isi chotlokpo tokbor, tokbor, tokbor. Ko-an ningkan neli chepaduk tokbom, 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 tokbom. Ta mo arnisi ke komatme India pen vang pen neliphan lason nanglang chari pen lason nong-e nangpajir pu apok aning ta mathathe tho. Lasi lason thaksi ani Sosikola Hansepi alangli sitame ningkan thomkep, ningkan phlikep chepaduk det KYF along. Halaso ahut Karbi, laso ahut ke Karbi Youth Festival avelang, halaso ahut ke Karbi Club di, inut banghini kethek keri angbong ke alangli ta inutlo. Athema Karbi rongsopi along halaso ahut ke Karbi Anglong pen town kepaman nangji pu halaso ahut kachingvai chingsai along lapen thek muchot re muchot angbong pen kesorlo ke alangli ta inutlo. Halaso Diphu pini rongsopi ilitum dak jui phone gari motor kadokave hem theng hem Italian hem ilitum kadokave non first developing town ilitum theklonglo, first growing town di. Laso town kepaman ke alanglitum ta arideng dolo. Pulote halaso ahut Karbi akhei atum, Karbi akhei ke lasonsi kecho, lasonsi kedo, Lasonsi ka-preserve, lasonsi manpeng, alohi manpeng chipi pu, halaso kiru kethai ke alanglitumsi kechenglo. Karbipi angbong pen alangli ta inutlo. Athema kona aso mona aso abang ha international atum vanglo pulote alanglitumsi kiru kethai Diphu ke ha ahut ke. Non abang ke do-o tahailo, ta alanglitumsi kejalo. Si la-an chepadukdet pen pini alangliphan sitame non Assam along sitame alangliphan puthot patumi Guwahati rongsopi along alangli sitame inut Karbipi pen ke inut labangso Hilpi Bota alangli sitame dengponlo. Ilitum proud pik nangji, ilitum ning cheparong nangji dei, alangli ansose, alangli kechepaduk ajoine ilitum akhei aphansi kechepaduklo lake. Pulote laso penang an a-journey dolo, pulote alangli ke non anta lun lun bom pini ta arjulong nangli studio along kedam. Kosonsi nangli laso ajakong chelonglo, non nangli already 70 years ta lepo. 70 years ta. 68 suli bom. 68 pulote alangli ko-an aningkan lo ne jo. 70 years ta kele thupo. To labangso lunjir puthot. La kolo abang la. Oh, la pini nangtum studio along kedam. Lama. La pini neli studio along track bonai aphansi kelun dam he. Laso lun abang ke Harvey Teronpi, alangli hedi, alangli ingjirlo. Oh, alanglisi ketok tekang. Lasi neliphan lun, oh, radio si lun paphrang he neli. Ta non abang ke ako radio ke avedetlo, karju abang avedetlo. Amatsi ako non mane akimi pensi neli kethap thuji pu ajal he. Lasi laso lunsi kelun dam. Nangliphan neli nangchiningridetpo. Alangli isi alunjir kalun nelitum kaita arjuver titi. Ne pen heloving adim. Laso lunjir nelitum Karbi Anglong Live kelang arat aphan parju-ik tha. Ne pen heloving adim, jongsi nangchiklo longso ason, ajo kangting klo klolin ahut, jongsi mangmu nangheman. Ne pen heloving adim. Ahoklo, laso lun karjulong pen hedi nelitum Saranthok pine ahut mate Tirim Kangduk ahut hedi. Nelitum ta phusar pisar atum aphan karlitang atum aphan ilitum ke Tirim helo arnam lo dei. Si la alanglitum aphan kethokji ahut laso lunsi nelitum ta kerot rot. Mane ning dunojin titi neli pu aphan chemathapo. Te nangli lokogit nangli penang an kelundun, penang an Assam along ta nangliphan Sasikala Hansepi Baideo pulote Dadak Okhom Sahitya Sabha Diphu aro atum ta nangliphan kaita nangruver dei. Lasi labangso lokogit kosonsi kelun ma, laso kosonsi nangli. Laso, lalo he, neli ke hako pen dak town si kethelo mati. Amatsi dak ke okol Karbi det kali. Bang kaprek kaprek akhei ta dokok. Apotsi la akaprek akhei a-society along lodun nangji, dodun rapet nangji pulote alanglitum a-culture ra chinidun nangji. Hok. Alun alam punoi, atimo punoi chinidun-et nangkok. Alanglitum along along kethur kangnidun nangji pulote. Amatsi neli ta mathalo, Karbi det, Karbi alun det le charli lote Karbi atum an cholo chini chotpo. Lasi bang akhei alun ta charlidun nangji. Lasi neli Borgit ta charli. Borgit, Kamrupi alokogit, Goalpariya alokogit, Bihu nam, Biya nam, ambai Rabindranath Tagore, lahai Rabindra Sangit, lahai an ta neli charli-et. Laso apotsi non mane la konat atum nangchini ke laso ahin penlo. Athema neli la chuning isi lo he. La All Assam, kene Namghor Homaro, Uttar Guwahati lo. Haladak ne All Assam ko-an ma hotro kedo, Namghor kedo. Hadak kachepangrumsi, hadaksi, kene latum Homaro do annually. Ma haladaksi neliphan Borgit kelun nangkehang. Anke haladak ke gute bhokot atum angse lo kedo, kethek atum angse lo. Anke Borgit ke mane la non modern song ason ra lapu bonai pon ta, hang pon ta, kelun pu ta belek belek ate-ot pu ta ponlo. Latum ke isi ke bandhi tang alun. Lasi dak pen kedam ta kemathalo ke pherelo. Majuli jitu la hotro adhikari do mati dei. Laso All Assam Hotro Adhikari akethenei lo Prabhu pu. Alangli isi neliphan nangkehang. Nai konat pen dong phone dan number ta kelonglo de chini dalo. Tame alangli pulo je ladak mane Karbi Anglong pen representative me ke nanglisi nangdun nangpo Borgit lo nai. Lasi neli ako hadak dunlo. Lasi Borgit lo dunlo. Borgit lo dunlo anke la, laso pen along ke All Assam ta chethanglo he. Je alangli inut Karbipi ta Borgit nangkelun pidun. Lason lun thek ta do, Karbipi atum ta thek pa. O lason ajalo he di, lalo. Ako la Raas ahut pusitame Assamese atum ke Raas kepatidet mati di, Krishna Lila Raas pati. Ladak sitame mane hak kecheng opening lote neliphansi Borgit nangpalunlun. Anke Guwahati along ta neli lason Kamrupiya Lokogit punoi, Goalpariya Lokogit tame, lahai ta kelun ta nanghanghang. Anke lahai ta lundundun, anke Rabindra Jayanti ahut pulote, Rabindra Sangeet, Bengali alun lo kelundun nangnang. O lasonsi mane la konaso atum ta bang kaprek akhei atum ta nangkechinipon ke laso ahin pen. Hoklo neli, ilitum esu angjir lo, ilitum ani lo, ilitum arechopi lo alangli ta. Lasi alangli kematha, la-an kangtui kematha isi society monit akai apharman ajak dinglen aphan alangli kematha keme apot ajoine. Lahelo isi artist akemang ke, inut artist professional, inut artist binong pulote nangli mena akhei apindeng sumpot, nangli mena culture abang theklap aphisi bang akhei a-culture ta ilitum charlidun nangji. Alangli ke laso ateng si chedam thorlo, alangli ke traditional ilitum Karbi ajutang jubat nim rokom kadokave alangli charli pame, alangli thek pame, lun kan lun barim pen chenglok alanglitum si athema lun barim ta alanglitum si lun ta kethadam chengcheng atum lo. Halaso ke music ta avelang. Nelitum si la, mane, lun barim he. Along anta nelitum dik la Mirdong Prakso anta he. Music an nelitum kethap cheng atum lo. Karbi alun hedi, Karbi folk song along, Mirdong Prakso mate music kethap dam cheng ke alanglitum lo. Lata dak along kali Calcutta bo. Kalang, Calcutta la. Longpli si. Halaso ke te sone aplang the pu phari aplang ya. Non ta ning dolang neli radio along si karju. Lasi pini alangliphan ke anuttin ta chinilo. Tangte nangli ahin pen Borgit. Masa po isi bang ko. আলো মই কি কহব দুখ, পৰাণ নিগৰে না দেখিয়া চান্দ মুখ। আলো মই কি কহব দুখ, পৰাণ নিগৰে না দেখিয়া চান্দ মুখ। Tangte ilitum Borgit pen Lokogit ke kopilo kacheprek ke? Lokogit abang ke, kene Lokogit ta belek belek do he. Non la Kamrupiya pu la Langber asor. Oxom abang, Oxom angbong pusitame North East tame Langber pu la kene anatthu kedo hedi. Kamrup kedo, Nolbaria kedo, Goalpara kedo, latum ta methang methang Lokogit do. Tangte laso Lokogit le nanglitum, nangli ahin pen pajir. Heni taruni mai, he dada Boloram he, more bedona na jane, hanthite nosole pao, bikho bhoila horbogao, solite na paru Brindabone he, more bedona na jane. Ahok lo di lahai Borgit, Lokogit ke alanglitum la Assamese culture atum ke alanglitum ke abarim nai nai lo, athema Bishnu Rabha Hongit pulote di kipu parla mali. Oh, alanglitum ke lahelo, Hindu dhormo along ke la Assamese culture sitame isi hadak thedung isi contribution do. Lasi la lokogit, borgit pen ako kaprek dolang ma latum pine? Do, biya nam do, kene do, Bihu nam do. Oh, latum ta kaprek kaprek di? Oh, lason kaprek. Ilitum aphan Karbi atum aphan ke koloso alun si alanglitum jasemet nangkechinidun kangtung lo? Latum abangke la-an abangke chinine he. Porsa la ilitum non la modern song kelun he di. La-an cholo nangchinidun ke. Latum abangke di. Oh, te nangli ahin pen hala nanglitum la music kethap dam cheng alunjir, Calcutta along kelun dam cheng alunjir, nangli bong-oi alun abang ne, mate oso padok alun abang ne, kolo abang tong nangli kelun abang ne? Neli abang bong-oi alun ta lun. Abangke oso padok alun abangke Kadom Saikia Terangpi baideo he. Oh, lasi kelun. To nangli ahin pen le bong-oi alun. Non ta ning dolo biar di. Bong-oi mirma ave, rijai di arsen, sami met-et le rasan me doi-et. Joilet lat meset, ta joilet un-edet, bongseng jangje varet. Te nanglitum la Calcutta ke kopilo, train pen nangdam ma? Oh, train pensi dam. Mama lo nang so, ha suri kome na 70 ahut ma? Vomongve asong pu hedi, la kene lo, 84. 84. Oh, 84 aningkan hedi. Laso ahut ke Iksam Sing si keseng lo he. Vomongve asong pu. Oh, la Samsing pulote hala abarim minister. Hanse. Minister, abarim minister. Abarim hedi. Alangli chevoi-et lo hedi. Bonsitame alangli mane pina an keklem dikang lo. Oh, lalo lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame Hanse hem mate ilitum kachinghon nei, ning kachethe nei, la ilitum along abangke avelo, so pirthe pen sitame abarim lo, Assam minister lo, Samsing Hanse, alangli ilitum akhei aphan la-an pin lun lam temu along tokjir pen lapen recording ajoine di, alangli kabor-i ajoine ilitum laso alunjir non an dokoklo lapen hadak pensi ilitum isi a-train chevanglo di, Karbi cultural aputhak punon di, ilitum lun lam temu aputhak la kangthur ponlo labang, kepathe-ang ponlo. Lasi alanglitum Hanse hem anok hum atum an an aphan sitame nelitum Karbi Anglong Live pen kaita ningduk, ningchingduk pen alanglitum aphan kardom pajir ponlo. Laso ahut komat ma lo nangtum kelun dam? Laso ahut ke neli lo, lapen ke Chandrakanta Terang, oh, pen Dhonsing Teron Pongsi pupu he. Oh, alangli ta. Alangli lo. An pen ke la Kadom Baideo he. Oh. Kadom Baideo dolo. Kadom. La Bidya Sing Rongpi. Oh, Bidya Sing Rongpi ta dolo. Train pen la he. Train pensi. Laso ke nangli ta korjang lang? Korjangjelo. Neli la kene Rasinja Osoko lo. Oh. Neli nesopi bang kethom mati. La kebi abang lo. Laso hadak lundundet aphi mentu phisi laso record player chevang? Ladet pen ke besi nangne he, ek hopta ni, irui bak aphisi vanglo. Konat lo kerot damcheng a? Ladak mane Diphu ma lo. Oh, Diphu la. Komat hem lo? Si, kali DC office, DC office pensi mane la DC aphansi kehanglo he. Oh. Diphu Club alongsi la kene lo. Kerot lo he? Kerot lo. DC la Karbi Anglong DC si hedi. Laso kerot chenglo. Oh. Ladak si. Te ilitum munthi damtha, lasi alangli non alangli la-an kekri apor, non kesar apor pusitame, alangli non hakung chin ason non nangtangkring lang, laso ingtangkring ajoine si non anta lun ta lunbom lang, lapen non anta alangli Yedil Mangge Mor non ta ilitum akhei aphan di alangli nong-e sitame alangli chedeng ponlo. Laso nong-e kedeng pon ke alang ke, alangli anvet aphan kalilo, alangli ke inut Karbipi, Karbi akhei pen inut Karbipi, mate Karbi akhei aphansi alangli labangso nong-e vanpilo. Lasi ilitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan ansose phumen phulok achethe ansose pading ponlonang, alanglitum krohem ansose sok sang rantik punon thengpi thengphang alanglitum bari bithung ansose pangcho ponlonang, alanglitum aso aso sitame ansose engineer, doctor paman lonang, ansose ekdom rengdok rengni pen bochedun longji aphan itum ran amahirjume pajirlo. Tangte neli ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipirang ton pon-ik nang. Tangte. Kardom.